Makan sementara aja, Be. Kagak, pokoknya kagak. Hah? Orang dari mana-mana datang kemari ke Jakarta cari rezeki, malah lu mau lari ke tengah lautan. Sabar, Bang. Kagak pakai sabar-sabar. Eh Dul, gua kasih tahu sama lo, lu kan orang Betawi, anak Betawi, mestinya lo bangun di kota Betawi nih, hah? Lo jaga di kota Betawi, hah? Orang-orang pada mau datang ke sini, udah sumpek di Jakarta, lu mau lari ke tengah lautan, Ini kan cuma cuma apa? Kalau gua bilang kagak kagak, titik. Buang tuh surat panggilan, lo. Buang, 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 buang. Tuh buang, gua sobek sekalian, hah? Betawi. Sabar ya, Bang. Betawi. Bangkit Betawi. Kita Betawi baru jadi pondasi. Mari bumi katakan ribuan nama lengkap. Gincu basa-basi pembangunan karena tersebut pemilik sah kota. Kagak sekedar itu. Ide Betawi baru jadi Rut Jakarta. Kagak sekedar tubuh berpangsi Jawa, berkebaya pemanis panggung pertemuan. Kagak sekedar untuk ide Betawi baru bangkit berdiri menunjukkan dada diri, jadi imam barisan yang datang dan pergi, pemegang peluh harapan, pemahat jejak peradaban, jadi peta perjalanan zaman. Ide Betawi baru bangkit mengganti waktu hilang dengan satu genggam.